හැම දිනකටම පෙරවන් සරණයි මහා සංඝරත්නයන් අවසරයි. අපි පාසාදික සූත්‍රය කියව හිටියේ. ඉතින් එහි අන්තිමට අපි කිව්වේ බුදුරජාණන් වහන්සේට අතීතය පිළිබඳව සීමා රහිත ඥානයක් තියෙනවා. ඒ කියන්නේ අතීතය පිළිබඳ පොඩ්ඩක් ඉන්නවා කියන්නේ. බුදුරජාණන් වහන්සේට අතීත කාලය පිළිබඳ කැමැති තාක් සිහි කරන්න පුළුවන්. ඒ අනාගත කාලය පිළිබඳවත් මෙයින් එහා නැවත උපතක් නැහැ කියලා ඥානෙ ඉපදිලා තියෙනවා. ඒ වුණාට අතීතයේ පිළිබඳ යමක් මේ අසත්‍ය නම් ප්‍රයෝජනයක් නැත්තම් ඒ වගේ දේවල් බුදුරජාණන්සේ කොහොමවත් කියන්නේ නැහැ. ඒ වගේම අතීතයේ පිළිබඳ සත්‍ය වුණත් ප්‍රයෝජනයක් නැත්තම් ඒත් බුදුරජාණන්සේ ඒ ගැන කියන්නේ නැහැ. ඒ වගේම අතීතයේ පිළිබඳ සත්‍ය දෙයක් වුණත් සත්‍ය සහ ප්‍රයෝජනවත් දෙයක් වුණත් සුදුසු වෙලාවේ තමයි ඒක කියන්නේ. කියලා ඔන්න ඔය විදිහට බුදුරජාණන් වහන්සේ තමන් වහන්සේ පිළිබඳව ප්‍රශ්න විසඳීමේ කාලය දන්නවා කියන කාරණාව ඔය විදිහට පැහැදිලි කළා. දැන් උතෙන්ට එනකන් තමයි අපි කලින් කියෙව්වේ. We are continuing our reading of Diyanikaya, and now Sutta 29, Pasadika Sutta. So we came to the point, anyway, so there was like discussion about the different dispensation, and now it came to the discussion about the Buddha himself. And here we see the last point we did was in regards to past, present and future, then the Buddha's ability to recollect the past lives is unlimited. And he has knowledge about the future, that there is no rebirth. And anyway, in connection with past, present and future, his knowledge is kind of unlimited. But there are the things that the Buddha would say are only real things, true things, and if they are beneficial, and he knows the time where to say those things. So only then he says that. And the last bit was very similar about the enlightenment. And we had the last bit was about the Yatavadi Tataka, Yatakai Tatavadi. Basically, what he says he does, and what he does he says is the literal translation of that. And then he is unvanquished conqueror, seer and ruler of all, and that's why he's called Tathagata. බුදුරජාණන් තව වැදගත් දෙයක් තමයි බුදුරජාණන් සියල්ල දන්නවා කියන කාරණාව පිළිබඳව. මේ සත්ව ප්‍රජාව විසින් යමක් දැක්ක යුතු, ඇසිය යුතු, ආග්‍රහණය කළ යුතු, ආස්වාදනය කළ යුතු, ස්පර්ශ කළ යුතු, දන්නා ලද, ප්‍රාප්ත හිතින් කල්පනා කරන ලද ඒ සියල්ල බුදුරජාණන්සේ අවබෝධ කරලා තියෙනවා. ඒ නිසා තථාගත කියලා කියනවා. අන්න ඒක අර ඔම්නිෂියන්ට් කියන එකට බොහෝ දුරට කිට්ටුයි. බුදුරජාණන්සේ මිනිස්සු, සත්වයෝ, දෙවි, මිනිස්සු, බ්‍රහ්මයෝ කවුරුණත් මොනවා හරි හිතෙන් දැනගන්නවා නම් දෙයක්, ඒ සියල්ල බුදුරජාණන්සේ දන්නවා. එතකොට දැන් අද අපිට කියන්න තියෙන්නේ it comes to the what happens Tathagata after death. දැන් මෙතන තථාගත කියන වචනයෙන් අදහස් කරන්නේ බුදුරජාණන් වහන්සේ කියන එකම නෙමෙයි. ඒ වගේ එකක් තියෙනවා. පොඩකින් චුන්දේනි කෙසේද තථාගත තෙම මරණින් මත්තේ වන්නේද? මේම සත්‍ය අන්සියල්ල බොරු වේදයි අනිත් ආගම්වල කියනවා නම් ඒක වෙන්න පුළුවන්. අනිත් අය එහෙම කියන්න පුළුවන්. තථාගතයන් මරණින් මත්තේ ඉන්නවා
ඒකම තමයි සත්‍ය. ඒ වගේ මේ දැන් බුදුරජාන්සේ එහෙමද කියන්නේ කියලා පොඩකින් තානංකෝ පනේතං චුන්ද විජ්ජතියං අඤ්ඤතිත්‍යා පරිබ්බාජක එවං වදෙය්‍යුන් කින්නකෝ ආවසෝ හෝති තථාගතෝ පරම්මනනා ඉදමේව සච්ඡම් මෝගමඤ්ඤන්ති. දැන් අන්‍ය තීර්ථකයේ ඇහුවොත් මරණින් පස්සේ තථාගතයන් ඉන්නවා ඒකම සත්‍යයි අනිත් සියල්ල බොරුයි කියලා එහෙම කිව්වහම ඒවං වාදිනෝ චුන්ද අඤ්ඤතිත්‍යා පරිබ්බාජිකා ඒව මස්සු වචනීය. ඒ වගේ අයට මෙහෙම උත්තර දෙන්නලු. අභ්‍යාකතංකෝ ආවසෝ භගවතා හෝති තථාගතෝ පරම්මරණ ඉදමේව සච්ඡම් මෝගමඤ්ඤන්ති. එවත්නි තථාගතයන් වහන්සේ මරණින් මතු වන්නේය මේම සත්‍යයි අන්සියල්ල බොරුයි කියලා කියන කාරණා බුදුරජාණන්සේ දේශනා කරලා නැහැ. දේශනා කරන්නේ නැහැ. ඊට පස්සේ අන්‍ය තීර්ථකයෝ තවදුරටත් අහන්න පුළුවන් තානංකෝ පනේතං චුන්ද විජ්ජතියං අඤ්ඤතිත්‍යා පරිබ්බාජිකා එවං වදෙය්‍යුන්. අන්‍ය තීර්ථකයෝ මෙහෙම අහන්න පුළුවන්. එතකොට කිම්පනාවස නොහෝති තථාගතෝ පරම්මරණ ඉදමේ සත්‍යම් මෝගමඤ්ඤ. එහෙනම් ඇවත්නි තථාගතයන් වහන්සේ මරණින් පස්සේ නැද්ද? මේම සත්‍යයි අනිත් සියල්ල බොරුද? ඒවං වාදිනෝ චුන්දඤ්ඤතිත්‍යා පරිබ්බාජිකා එවමසු වචනීය. එහෙම කියන අන්‍ය තීර්ථකයන් මෙහෙම කියන්න ඕනලු. ඒවම් පිකෝ ආවසෝ භගවතා අභ්‍යාකතං. මේකත් තථාගතයන් වහන්සේ බුදුරජාණන්සේ දේශනා කළා නෑ. නහෝති තථාගතෝ පරම්මරණ ඉදමේව සත්‍යම් මෝගමඤ්ඤන්ති. තථාගතයන් වහන්සේ මරණින් මත්තේ නෑ ඒකම සත්‍යයි අන්සියල්ල බොරුයි කියලා ඒකත් දේශනා කළා නෑ කියලා කියන්නේ. ඊට ස්ථානංකෝ පනේතං චුන්ද විජ්ජති යං අඤ්ඤතිත්‍යා පරිබ්බාජිකා එවං වදෙය්‍යුන්. එහෙම අන්‍ය තීර්ථකයෝ මෙහෙමත් කියන්න පුළුවන්. කිම්පණාවසෝ හෝතිච නොහෝතිච තථාගතෝ පරම්මරණ ඉදමේව සත්‍යම් මෝගමඤ්ඤන්ති. එවත්නි එහෙනම් තථාගතයන් වහන්සේ මරණින් පස්සේ ඉන්නේත්වේ නොඉන්නේත්වේ මේම සත්‍යය යන් සියල්ල බොරුයිද? එහෙම කිව්වහමත් කියන්න ඕනලු තථාගතයන් වහන්සේ එහෙම දේශනා කළත් නැහැ කියලා. ඊට පස්සේ ඒගොල්ලෝ කියයි කිම්පනාවසෝ නේව හෝති නන හෝති තථාගතෝ පරම්මරම ඉදමේව සත්‍යම් මෝගමඤ්ඤන්ති. එහෙනම් එවත්නි තථාගතයන් වහන්සේ මරණින් මත්තේ ඉන්නේත් නොයි නොඉන්නේත් නොයිද ඒකම සත්‍යය අන්සියල්ල බොරුද? ඒගොල්ලන්ට උත්තර දෙන්න ඕනලු බුදුරජාණන්සේ එහෙම දේශනා කළත් නැහැ කියලා. Such wanderers might say, does the Tathagata exist after death? Is that true and other means foolish? They should be told. So this one actually is probably in Sinhala, is this true and all other things are false basically. They should be told, friend, this has not been revealed by the Blessed One. Or they might ask, does the Tathagata not exist after? Or they might ask, does he both exist and does not exist? Or they might ask, does he neither exist nor not exist after that? And in all four cases, they should be told, friend, this has not been revealed by the Blessed One. ඊට පස්සේ ඒගොල්ලෝ අහයිලු අන්‍ය තීර්ථකයෝ අහයිලු කස්මා පනේතං ආවසෝ සමනේන ගෝතමයන් අභ්‍යාකතන්ති. කුමක් නිසාද ශ්‍රමණ බවත් ගෞතමයන් වහන්සේ ඒවා කියලා නැත්තේ කියලා අහයිලු. ඒවං වාදිනෝ චුන්ද අඤ්ඤතිත්‍යා පරිබ්බාජිකා එවමසු වචනිය. එහෙම ඇහුවාම ඒ අන්‍ය තීර්ථකයන්ට මෙන්න මෙහෙම කියන්න ඕනලු. නහේතං ආවසෝ අත්ථ සංහිතං. ඒක එවත්නි ප්‍රයෝජනවත් නැහැ. න ධම්ම සංහිතං ධර්මයට සම්බන්ධ නැහැ. න ආදි බ්‍රහ්මචර්යකං. ඒක බ්‍රහ්මචර්යාවේ මුලවත් නෙවෙයි. න නිබ්බිදාය කලකිරීම පිණිස ඒක හේතු වෙන්නේ නැහැ. න විරාගාය විරාගය පිණිස හේතු වෙන්නේ නැහැ. න නිරෝධාය නිරෝධය පිණිස හේතු වෙන්නේ නැහැ. න උපසමාය සංසිඳීම පිණිස හේතු වෙන්නේ නැහැ. න අභිඥාය විශිෂ්ට ඥානය පිණිස හේතු වෙන්නේ නැහැ. න සම්බෝධාය අවබෝධය පිණිස හේතු වෙන්නේ නැහැ. න නිබ්බානාය සංවත්තති නිවන පිණිස හේතු වෙන්නේ නැහැ. තස්මානම් භගවතා අභ්‍යාකතන්ති. ඒ නිසා තමයි බුදුරජාණන් වහන්සේ ඒක දේශනා කළා නැත්තේ කියලා කියන්නලු. කියන්න ඕනේ අන්‍ය තීර්ථකයන්. Then they might say, why has the ascetic Gautama not revealed this?
they should be told, friend, this is not conducive to welfare or to the Dhamma or to the higher holy life or to disenchantment, dispassion, cessation, tranquility, realization, enlightenment, and Nibbana. That is why the Blessed One has not revealed it. ඊට පස්සේ මේකේ තව තියෙනවා මේ අත්ත් සංහිතං. ඒ කියන්නේ ප්‍රයෝජනවත් නැහැ කියලා කියවනේ. මොකක්ද ඒ ප්‍රයෝජනවත් නැහැ කියන එක ගැන කියනවා. ඉද ලෝක පරලෝකං අත්ත් සංහිතං න හෝති. මෙලොව යහපත පිණිසවත් පරලොව යහපත පිණිසවත් හේතු වෙන්නේ නැහැ කියන එක තමයි අර්ථ සංහිත නැහැ කියලා කියන එකේ අදහස. So the commentary glosses, this is where this says here, welfare or benefit means not for this life, not for the next or the other life. ඊට පස්සේ ධම්ම සංහිතං. ඒ කියන්නේ ධර්මය හා සම්බන්ධ දෙයක් නෙවෙයි ඒ කාරණාව. කියන එකේදී ධම්ම සංහිත කියන වචනෙන් අදහස් කරන්නේ මෙතන ධම්ම කියලා කියන්නේ නවලෝකෝත්තර ධම්ම නිස්සිතං නහෝති. නවලෝකෝත්තර ධර්මය හා නිස්ෘත නැහැ, මිශ්‍ර නැහැ කියන එකයි. And the word Dhamma here, the commentary expresses another word for the 9 supramundane things. So that this is not conducive for the 9 supramundane things. ඒ 9 supramundane things කියුවා මොනවද හිතෙන්නේ මතක් වෙන්නේ? So do you know what the 9 are? Or 9 supramundane dhammas? Maggastha, Palastha, Nibbana. මග්ග ඵල නිබ්බාන. මග්ගස්ත කිව්වොත් I mean, persons. okay. Now here dhammas. Okay. there are සෝවාන් ආදී මාර්ග ඵල 8යි එතන නිවනයි. ඒක තමයි නවලෝකෝත්තර ධර්ම. න ආදි බ්‍රහ්මචර්යකන්ති කියලා වචනයක් තියෙනවා. ආදි බ්‍රහ්මචර්යාව පිණිසවත් හේතු වෙන්නේ නැහැ කියලා. ඒකේ අදහස් කරන්නේ සික්කත්තේ සංඝාස්ස සකල ශාසන බ්‍රහ්මචර්යස් ආදි භූතන් නොහොති කියන එක. කියන්නේ ශික්ෂාත්‍රය සංග්‍රහිත සියලු ශාසන බ්‍රහ්මචර්යාවට මුල් වෙන්නේ නැහැ කියන එකයි. ශික්ෂාත්‍රය කිව්වහම සීල සමාධි ප්‍රඥා. So the higher, they call it here the higher holy life. So what is the higher holy life is meant here by the threefold training of virtue, concentration and wisdom. Yes. Yes, is what is meant the threefold training, which is the higher holy life. එතන තව පැහැදිලි කරනවා ඉදන් දුක්ඛන්ති කෝති ආදීසු තණ්හං තපෙත්ව අවශේෂා තේබුමකා ධම්මා ඉදන් දුක්ඛන්ති ව්‍යාකතා. දැන් බුදුරජාණන්සේ ඒවා කියලා නැහැ. නමුත් බුදුරජාණන්සේ මේ දුකයි කියලා තියෙනවා. මොකද්ද දුකයි කියලා කියන්නේ? තණ්හාව හැර අනිත් ත්‍රිභූමික ධර්මයන් මේ දුකයි කියලා තියෙනවා. So even though the Buddha does not say it here, he has said about the suffering, and if we keep the craving aside, it is the threefold existence that is considered as the suffering. තස්සය දුක්ඛස්ස පභාවිකා ජනිකා තණ්හා දුක්ඛ සමුදයෝති ව්‍යාකතා. ඒ දුක නිෂ්පාදනය කරන දේ වශයෙන් තණ්හාව දුක්ඛ සමුදයයි කියලා තියෙනවා. So the tanha is craving or tanha was kind of mentioned as something extra because that is the thing that kind of fuels or nurtures the suffering, and that is mentioned as the second truth or as the origin of suffering. උබින්නම් අපවත්ති දුක්ඛ නිරෝධෝති ව්‍යාකතා. ඒ දෙකෙහිම නොපැවැත්ම. ඒ කියන්නේ දුකෙහි දුක්ඛ සමුදයෙහි නොපැවැත්ම දුක්ඛ නිරෝධයයි කියලා තියෙනවා. So then the so-called cessation of dukkha or cessation of suffering is like discontinuance or non-maintenance or not continuance of the first two, that is the suffering and the origination. දුක්ඛ පරිජානනෝ සමුදය පජහනෝ නිරෝධ සච්චිකරණෝ අරිය මග්ගෝ දුක්ඛ නිරෝධගාමිනී පටිපදාදි ව්‍යාකතා.
දුක පිළිසිඳ දැනගන්න, සමුදය ප්‍රහාණය කරන, නිරෝධය සාක්ෂාත් කරන ආර්ය මාර්ගය දුක්ඛ නිරෝධගාමිනී ප්‍රතිපදාවයයි කියලා තියෙනවා. And there's also said that the Eightfold Noble Path, which encompasses thorough or whole understanding of the suffering, abandoning of the cause of suffering, the craving, and realizing the cessation, that is the Noble Eightfold Path. ඒතං යාවසෝ අත්ථ සංහිතන්ති ආදීසු ඒතං ඉදලෝක පරලෝකේ අත්ථ සංනිසිතං නව ලෝකුත්තර ධම්මනිසිතං සකල ශාසන බ්‍රහ්මචර්යස්ස ආදිපට්ඨානම් පුබ්බගමන්ති අයමෙතතු. එන්නේ ඒවා තමයි කියලා තියෙන්නේ. ඒවා තමයි මෙලෝ යහපත පිණිස පරලෝ යහපත පිණිස හේතු වෙන්නේ. ඒක තමයි බුදුරජාණන්සේ දේශනා කළා තියෙන්නේ. So why now the commentary suddenly started explaining about the Four Noble Truths is as a comparison. These things about the Tathagata and the death, they are not conducive to the or beneficial in this world and the next, and they have nothing to do with the nine supramundane dhammas and the holy life and so on. Whereas this explanation about suffering, cause, cessation, and path, they have to do with the benefits in this life and the next. They have to do with the nine supramundane dhammas. They have to do with the higher holy life and so on. ඔව් දැන් ඇත්ත මේක සූත්‍රයේ තිබිච්ච ටික මම අටුවාවේ කෙලිම කියුවා. ඒ කියන්නේ දැන් සූත්‍රයේ කියුවේ මේ දැන් අර තථාගතයන් මරණින් පස්සේ ඉන්නවද නැද්ද ආදී ඒවා කිව්වේ නැති වුණාට මේ දුකයි මේ දුකට හේතුවයි මේ දුක්ඛ නිරෝධයයි දුක්ඛ නිරෝධගාමිනී පටිපදාවයි කියලා තියෙනවා බුදුරජාණන්සේ. මොකක් හින්දාද ඒවා කියලා තියෙන්නේ කියලා වුවාම කියනවා. ඒවා තමයි ප්‍රයෝජනවත් වෙන්නේ. ඒවා තමයි ධර්මය හා බැඳිලා තියෙන්නේ. ඒවා තමයි බ්‍රහ්මචර්යාවට මුල් වෙන්නේ. ඒවා තමයි නිබ්බිදාවට, විරාගයට, නිරෝධයට, සංසිඳීමට, විශිෂ්ට ඥානයට, අවබෝධයට, නිබ්බාණයට හේතු වෙන්නේ කියලා ඒකින්ද බුදුරජාණන් ඒවා කියලා තියෙනවා කියලා උත්තර දෙන්නලු. And it is exactly because these Four Noble Truths are conducive to welfare, to Dhamma, to the high holy life, disenchantment, dispassion, cessation, tranquility, realization, enlightenment, and Nibbana. That's why the Buddha talked about. ඊට පස්සේ යේපිතේ චුන්ද පුබ්බන්ත සාගතා දිට්ඨි නිස්සය. චුන්ද පූර්වාන්තයේ අසුරු කරගත් දෘෂ්ටි තියෙනවා. තේපි හෝ මයා ව්‍යාකත යතාතේ ව්‍යාකා තබ්බා. ඒවා මම ඔබලාට කියලා තියෙනවා ඉස්සර පිළිබඳ අතීතයේ පිළිබඳ අතීත ස්කන්ධ පිළිබඳ කියලා තියෙනවා. ඇයි මම කියලා තියෙන්නේ? ඒවා කිව යුතු නිසා. යතාච තේන ව්‍යාකත් කාතබ්බා කිං වහන්තේ තත්ත ව්‍යාකරිස්සාමි. මම එහි තොපට එය පවසන්නේ. චුන්දෙනි අපරාන්ත සහගත යම් දෘෂ්ටි කෙනෙක් ඇද්ද ඔවුන් හෙලි කළ යුතු පරිද්දෙන් මා විසින් ප්‍රකාශිතේ. යම් සකයකින් ඔහු හෙලි නොකළ යුතු නම් හිම එහි මම ඔවුන් තොපට හෙලි කරනවා. චුන්ද ඒ වගේම අනාගතය ගැන යමක් කිව යුතු නම් ඒවත් මම කියලා තියෙනවා. ඒවා හෙලි කළ යුතු නැත්තම් මම ඒවා හෙලි කරන්නේ නැහැ. ඒතර බුදුරජාණන් මේ දුක්ඛ සමුදය නිරෝධ මාර්ගය ගැන කිව්වා හැබෑව. නමුත් ඒ ඇතුළේම තියෙනවා අතීතය ගැන කතායි අනාගතය ගැන කතායි. ඒ මොකද ඒවා කියලා තියෙන්නේ? ඒවා කිව යුතු නිසා. I am kind of lost this paragraph we are now doing. It is just after Four Noble Truths. Yeah, but, okay, so I will read it, and if you think I should read more, please tell me. Okay, so first we have the questions about Tathagata, and then conclusion that these things are not conducive to welfare and so on. Then the Buddha concludes, or they might say, well, friend, what has the ascetic Gautama revealed? Then they should be told, this is suffering has been declared by the Blessed One. This is the arising of suffering that is being explained by the Blessed One. This is the cessation of suffering. This is something that was explained by the Blessed One.
This is the path leading to the cessation of suffering, has been explained or declared by the Blessed One. And they might say, why has this been declared by the ascetic Gautama? Then they should be told, friend, this is conducive to welfare, to Dhamma, to the higher holy life, to perfect disenchantment, to dispassion, to cessation, to tranquility, realization, enlightenment, and Nibbana. That is why the Blessed One has revealed it. Some, okay. Chunda, those bases of speculations about the beginnings of things, which I have explained to you as they should be explained, should I now explain to you as they should not be explained, and likewise about the future. And what are the speculations about the past? චුන්දේනි පැවසිය යුතු පරිද්දෙන් වාසින් ඔබට හෙළිකරන ලද පූර්වාන්ත සහගත දෘෂ්ටි මොනවාද? චුන්ද ආත්මයත් ලෝකයක් සාස්වතයි. මේම සත්‍යයි. අනිත් සියල්ල බොරුයි කියලා මෙහෙම වාද තියෙන මෙහෙම දෘෂ්ටි තියෙන අය ඉන්නවා. චුන්දේනි ආත්මයත් ලෝකයක් සාස්වතයිද? ආත්මයත් ලෝකයක් සාස්වතත් අසාස්වතත් යයිද? ආත්මයත් ලෝකයක් සාස්වතත් නෙවෙයි අසාස්වතත් නොවේ යයිද? ආත්මයත් ලෝකයක් ස්වයංකෘතයයිද? ආත්මයත් ලෝකයක් පරකෘතයයිද? ස්වයංකෘත කියන්නේ තමන්ම හැදිලා, පරකෘත කියන්නේ අනුන් හදලා යයිද? ආත්මයත් ලෝකයක් තමන් එයම හැදිලා එක්ක කවුරු හරි හදලා. ආත්මයත් ලෝකයක් ස්වයාකාරද පරාකාරද? ඒත් අර වගේම තමයි. ඊට පස්සේ ආත්මයත් ලෝකයක් ඉබේ හැදිලා. මේම සත්‍යයි අනිත් සියල්ල හිස් කියලා මෙහෙම වාද තියෙන මෙහෙම දෘෂ්ටි තියන අය ඉන්නවා. So there are ascetics and Brahmins who say and believe the self and the world are eternal. This is true and all else is wrong. Or the self and the world are not eternal. Or the self and the world are both eternal and not eternal. Or the self and the world are neither eternal nor not eternal. Or the self and the world are self-created. They are created by another. They are both self-created and created by another. They are neither self-created nor created by another, but have arisen by chance. So, and this all of them, it is followed by this is the truth, everything else is false. So there are ascetics and Brahmins that are these different views. තව ඉන්නවා සැප දුක් සදාකාලිකයි සාස්වතයි. සැප දුක් සදාකාලික නෑ. සැප දුක් සදාකාලිකත් වෙනවා, සදාකාලික නැත්තේත් වෙනවා. සැප දුක් සදාකාලික නොවන්නේත් නොවේයි, සැප දුක් සදාකාලික වන්නේත් නොවේයි කියලා ඔන්නෝම අදහස් තියන අය ඉන්නවා. ඒ වගේම සැප දුක් ස්වයංකෘතයි. ඒයින්ම නිෂ්පාදනය වෙලා. සැප දුක් වෙන කවුරු හරි හදනවා. එහෙම නැත්නම් සැප දුක් ඒයිනුත් හැදෙනවා, අනුනුත් හදනවා. සැප දුක් ඒයින් හැදෙන්නෙත් නෑ, අනුන් හදන්නෙත් නෑ. සැප දුක් ඉබේම හට ගන්නවා. මෙන්න මේකම තමයි ඇත්ත. අනිත් ඒවා බොරු කියලා මෙහෙම කියන අය ඉන්නවා. ඊට පස්සේ චුන්දේනියෙහි ආත්මයත් ලෝකයක් සාස්වතයි. ඒකම තමයි හරි, අනිත් ඒවා වැරදි කියලා කියන මෙහෙම කට්ටිය ඉන්නවා නම් මම ඒගොල්ලන් ගාවට ගිහිල්ලා අහනවලු, "එවත්නි ආත්මයත් ලෝකයක් සාස්වතයි කියනු ලැබේ යන මේ ඇත්තද?" ඒගොල්ලන් එහෙම අහනවලු බුදුරජාණන් වහන්සේ. එතකොට ඒගොල්ලෝ කියනවලු, "ඔව් ඒකම තමයි ඇත්ත, අනිත් ඒවා බොරු කියලා." මෙසේ යම් වචනයක් කියද්ද ඔවුන්ගේ වචනය නොඅනුදනිමි. මම ඒ වචනේ පිළිගන්නේ නැහැ. මොකක් හින්දාද චුන්ද? මෙහි අන්සැටියකින් හගින ඇතම් සත්ව කෙනෙක් ඇත. මොකද අනිත් ඊට වඩා වෙනස් විදිහට හගින තව අය ඉන්නවා. චුන්දේනි මේ දෘෂ්ටි ප්‍රඥප්තියෙන්ද තමාට සමයෙක්කු නොම දකිමි. තමාට වැඩි තරමක කොයින් දකින්ද? වැළඳු විශේෂ පැනවීම යන යමක් ඇද්ද එහි මමම වැඩි තරම් වෙමි. දැන් බුදුරජාණන් වහන්සේ දේශනා කරනවා
මේ කරුණෙහිලා දැන් මේ කියාපු කරුණෙහිලා මේ දෘෂ්ටි පිළිබඳව පැහැදිලි කිරීමෙහිලා මාහා සමාන කෙනෙක් දක්නට ලැබෙන්නේ නැහැ. මට වඩා වැඩි කෙනෙක් කොයින් වේද? මමම මේ දෘෂ්ටීන් පිළිබඳ පැහැදිලි කිරීමෙහිලා අග්‍ර පුද්ගලයාය කියලා බුදුරජාණන්සේ දේශනා කරනවා. And similarly with regard to pleasure and pain, so for the pleasure and pain, the whole thing is repeated about the position, whether they are eternal or not, or both, and so on. And the same thing for the self-created. If the pleasure and pain are self-created, not by some another, and so on. So now the Buddha continues. Now, Chunda, I go to those ascetics and Brahmins who hold any of these views, and actually in Pali they are repeated one by one. And if being asked, they confirm that they hold such views. So then again in Pali actually it's repeated that if they have this view, I go and ask them, do you have this view? And they say, yeah, this is what we believe in. So, I do not admit their claims. Why not? Because Chunda, different beings hold different opinions on such matters. Nor do I consider such theories equal to my own, still less superior. I am their superior in regard to the higher exposition. As for those bases of speculations about the beginning of things which I have explained to you as they should be explained, why should I now explain them to you as they should not be explained? If I understood correctly what the Matatam said when he was reading the Sinhala part, when the Buddha says explain as should be explained, he is referring to the normal, like when the Buddha talks about the Four Noble Truths and things like that. Within that, these things are already included in the way that is beneficial. But the way these ascetic talks about that is the wrong way about talking, if I understood correctly. එතකොට මේ ඊගාව ඡේදයේ තියෙන්නේ ඒ කාරණාව වගේ තමයි. ඒකේ වැඩි වෙනසක් හොයාගන්න බෑ. ඔක ඉංග්‍රීසියෙන් කියන්න බෑ. It's about the future or still about the past? Because I think what he did, he took all these one by one cases and just put them in one small paragraph where he says, I went to them and asked about their opinions. Same thing and in then the second one. Now the next one comes, and what about those speculators about the future? There are some ascetics and Brahmins who say the self after death is material and healthy, or immaterial, or both, or neither. Or they say the self is conscious after death, or unconscious, both, or neither. Or they say the self perishes, is destroyed, ceases to be after death. This is true and any other thing is wrong. Now, Chunda, I go to those ascetics and Brahmins who hold any of these views, and if being asked, they confirm that they do hold such views. I do not admit their claims. Why not? Because Chunda, different beings hold different opinions on such matters. Nor do I consider such theories equal to my own, still less superior. I am their superior in regard to the higher exposition. As for those bases of speculations about the future which I have explained to you as they should be explained, why should I now explain them to you as they should not be explained? ඒ කියන්නේ දැන් මේ ඊගාව ඡේදෙනුත් කිව්වේ ඒ කාරණාවම තමයි බුදුරජාණන්සේ අතීතය සම්බන්ධ කරගෙන යමක් කිව යුතු නම් ඒ කාරණාව කියලා තියනවා කියන එක. ඊට පස්සේ තියෙනවා අනාගතය සම්බන්ධයෙන්. කතමේච චුන්ද අපරන්ත සාගතා දිට්ඨි නිස්සයා යේතේ මයා ව්‍යාකතා යතාතේ ව්‍යාකාතබ්බ චුන්දේනි යම් හේකින්
කිව යුතු නොවෙත් නම් එහි මම කුමට එය පවසම්නෙම් දැයි කිව යුතු හෙළි කළ යුතු පරිදි මා විසින් හෙළි කරන ලද්දා වූ අපරාන්ත සහගත දෘෂ්ටිය කවරහයත්. ඒ කියන්නේ දැන් මේ කියන්නේ අනාගතය පිළිබඳ බුදුරජාණන්සේ කිව යුතු දේ කියලා තියෙනවා. මොනවද කියන එක තමයි මේ කියන්නේ. චුන්දේනි ආත්මය රූපවත්ය මරණින් මතු ආරෝග්‍ය මේම සත්‍යයි අනිත් සියල්ල හිස් කියලා ඔන්නෝම කියන අය ඉන්නවා. ආත්මය රූප රහිතයි. ඒකම තමයි ඇත්ත. අනිත් සියල්ල බොරු. ආත්මය රූප සහිතයි සහ රහිතයි. ඒ වගේම ආත්මය රූප සහිතත් නැහැ රහිතත් නැහැ. ඒ වගේම ආත්මය සංඥා සහිතයි එක්ක සංඥා රහිතයි එක්ක සංඥා සහිතත්වේ රහිතත්වේ එක්ක සංඥා සහිතත් නොවේ රහිතත් නොවේ. එහෙම නැත්නම් ආත්මය සමහර කියන ආත්මය මරණින් මත්තේ නැහැ. සම්පූර්ණයෙන්ම සිඳිලා යනවා. මුල් සිඳිලා යනවා. විනාශ වෙලා යනවා. ඒකම තමයි සත්‍ය අනිත් සියල්ල හිස් කියලා මෙන්න මෙහෙම කියන අය ඉන්නවා. එතකොට බුදුරජාණන්සේ ගිහිල්ලා ඒගොල්ලන්ගෙන් අහනවා ආත්මය රූපවත්ය ඔය කිව්ව කතා ඔක්කොම ඔයගොල්ලෝ එහෙම කියනවාද කියලා. එතකොට ඒගොල්ලෝ කියනවා ඔව් ඒක එහෙම අපි කියනවා ඒකම තමයි සත්‍ය අනිත් ඒවා හිස් කියලා. මම මේ ඔයගොල්ලන්ගේ වචන අනුදනින්නේ නැහැ පිළිගන්නේ නැහැ. ඒ මොකක් නිසාද චුන්ද? මෙහි මෙයට වෙනස් සංඥා ඇති එක්තරා සත්ව කෙනෙක් ඉන්නවා. ඒගොල්ලන්ගේ මතයට වඩා වෙනස් මතයක් කියන තව අනිත් අය ඉන්නේ හින්දා. චුන්දේනි මේ දෘෂ්ටි ප්‍රඥප්තියෙන්ද තමාට සමසම එකෙක්ව නොදකිමු. ඒ කියන්නේ බුදුරජාණන් දේශනා කරනවා ඒ කරුණෙහිලාත් බුදුරජාණන් වහන්සේට සමාන කෙනෙක් නැහැ. වැඩි කෙනෙක් කොයින් වේද? මේ අධි ප්‍රඥාප්තියක් වේද එයින් මම මෙහි වැඩිතරයි. මේ අනාගතය පිළිබඳ දෘෂ්ටි ගැන කතා කරද්දිත් බුදුරජාණන් වහන්සේට තරම් ඒ ගැන වැටහීමක් තියෙන කෙනෙක් නෑ. බුදුරජාණන්සේ මේකේ අග්‍රයි කියනවා. And Chunda, for the destruction of all such views about the past and the future, for transcending them, I have taught and laid down the 4 foundations of mindfulness. What are the 4? Here Chunda among dwells contemplating the body and body ardent, clearly comprehending and mindful, having put aside hankering and fretting, covetousness and grief towards the world. That's the next one. He probably just again put all of them in one. He says here, any of these views, but in Pali they are probably one by one. එතකොට අන්න මේ විදිහට මේ අතීතය පිළිබඳ දෘෂ්ටි ගැන යමක් කිව යුතු නම් බුදුරජාණන්සේ දේශනා කළා තියෙනවා. අනාගතය ගැන දෘෂ්ටි ගැන යමක් කිව යුතු නම් බුදුරජාණන්සේ දේශනා කළා තියෙනවා. අයියේ දේශනා කළා තියෙන්නේ ඒවා ප්‍රයෝජනවත් නිසා. ඒ වගේ මේ දෘෂ්ටි ගැන බුදුරජාණන් වහන්සේගේ අවබෝධය වගේ අවබෝධයක් වෙන කාටවත් ඇත්තෙත් නැහැ. ඊට පස්සේ මේ දෘෂ්ටීන්ගේ ප්‍රහාණය පිණිස පූර්වාන්ත හෝ අපරාන්ත හරි කවන්න මේ දෘෂ්ටීන්ගේ ප්‍රහාණය පිණිස සතර සතිපට්ඨාන බුදුරජාණන්සේ දේශනා කරලා තියෙනවා. මොනවද? කායානුපස්සනා, වේදනානුපස්සනා, චිත්තානුපස්සනා, ධම්මානුපස්සනා කියන මේ සතර සතිපට්ඨානයන් දේශනා කරලා තියෙනවා. ඒ වෙලාවේ උපවාන කියන තෙරුන් වහන්සේ බුදුරජාණන් වහන්සේට පවන් සලමින් හිටියා. ඒ උපවාන හාමුදුරුවෝ දේශනා කරනවා වහන්ස ආශ්චර්යයි වහන්ස අද්භූතයි වහන්ස මේ ධර්මපර්යය ඒකාන්තයෙන් ප්‍රසාදය එළවන සුළුයි. වහන්ස මේ ධර්මපර්යය කිනම්ද කවර නමක්ද මේකට කියන්නේ. උපවානෙහින් මේ ධර්මපර්යය පාසාදික කියාම මතක තියාගන්න.
භාග්‍යවතුන් වහන්සේ මෙසේ වදාළසේ. ආයස්මත් උපවාන තෙරුණෝ සතුට සිත් ඇත්තව භාග්‍යවතුන් වහන්සේගේ වචනේ සතුටින් පිළිගත්තා. පාසාදික සූත්‍රය. පාසාදික කියන වචනේ මේ සූත්‍රයට නම දැම්මේ ඒ උපවාන තෙරුන් වහන්සේ නිසා. So the all four foundations in the standard definitions are given. And that is Chunda for the destruction of such views about the past and the future and for transcending them. I have taught and laid down the four foundations of mindfulness. During this time, Venerable Upavana was standing behind the Blessed One fanning him, and he said, "It is wonderful, Bhante, it is marvelous, Bhante, this exposition of Dhamma is delightful, highly delightful. Bhante, what is the name of this discourse?" Well, Upavana, you can remember this as the delightful discourse. Thus spoke the Blessed One, and the Venerable Upavana rejoiced and was delighted with his words. එතකොට බුදුරජාණන්සේ මුල ගැන අතීතය ගැන කියලා තියෙනවද නැද්ද? මොකද ඒ කියන ඔයගොල්ලන්ගේ අදහස? අතීතය ගැන මුල ගැන ආරම්භය ගැන බුදුරජාණන්සේ කියලා තියෙනවද නැද්ද? බුදුරජාණන්සේ දේශනා කළා තියෙනවා අර්ථ සංහිත දේවල්. අනර්ථ සංහිත දෙයක් දේශනා කළා නැහැ. ඒ අනාගතය ගැන බුදුරජාණන්සේ දේශනා කළා තියෙනවද නැද්ද? දේශනා කළා තියෙනවා අර්ථ සංහිත දේවල්. ඒ කියන්නේ ප්‍රයෝජනවත් දේවල්, අවශ්‍ය දේවල් දේශනා කළා තියෙනවා. බුදුරජාණන්සේ හැම දෙයක්ම දන්නවා, අවබෝධ කරලා තියෙනවා. නමුත් ඒ අතරින් ප්‍රයෝජනවත් දේවල් විතරක් දේශනා කරලා තියෙනවා. So the important thing, the Marketa was saying, so the Buddha does not say that he is not explaining about past and future, but here he clearly says whatever he talked about past or future, he explained in such a way which is beneficial for in this beneficial, that means for in this life and the next. It's connected, conducive to Dhamma, the whole higher holy life, and so on. That's the good and important thing to remember. ඔව් දැන් අතීතය ගැන බුදුරජාණන්සේ දේශනා නොකළා නම් එහෙම අපිට කලින් ඉපදිලා හිටියා සංසාරයක් තියෙනවා කියලා එකක් දැනගන්න ක්‍රමයක් නැහැ. So if the Buddha did not explain about the past lives, we would not have any kind of way of knowing or idea about the rebirth going on, or like that we had past lives. ඒ වගේම බුදුරජාණන්සේ අනාගතය ගැන දේශනා කළා නැත්තම් අපිට මැරිලා අපි ආයෙ උපදිනවා කියලා දැනගන්න ක්‍රමයක් නැහැ. Likewise, for if the Buddha did not explain, we would have no way of knowing and understanding that with the death, what happens after the death or not happens. So like No, it is simple. If Buddha has not explained, we don't know our future lives. ඉතින් අන්න ඒකින්ද දැනගන්න ඕන දේවල් අතීතේ වුණත් කවන්නේ අනාගතේ වුණත් කවන්නේ වර්තමානයේ වුණත් කවන්නේ බුදුරජාණන්සේ දේශනා කරලා තියෙනවා. So the things that we need to know that they were told by the Buddha about the past, future and present. අන්න ඊගාට තියෙන්නේ ලක්ෂණ සූත්‍රය. නැත්නම් ලක්ෂණ සූත්‍රය. So next one is Lakkana. Can you explain this? But he's saying, I have taught and pointed out the four kinds of mindfulness for giving up and going beyond all these views of the past and future. My feeling is I'm a little surprised that he's saying that it's just these four foundations of mindfulness that seem to be enough for giving up and going beyond the views of the past and future, because I would say that you could practice the four foundations of mindfulness but still have wrong views about the past and the future. No? No. If you practice four foundations of mindfulness perfectly, you can't have any view. Perfectly meaning being an arahant. And no, not being an arahant. Even if you attain sotapannahood, this so-called view has to be eradicated. Because first fetter you destroy is sakkaya ditti. When there is
Sakkaya Ditthi, you can have views about past and views about future or views about present. With dropping Sakkaya-ditthi, you don't have any of these views. Is that what you're saying? I have to say that way because with the attainment of Sotapannahood, this mental factor called view gone. It's eradicated. So if you practice 4 foundations of mindfulness correctly, you can overcome all the views relating to past, future and present. But you have to understand what's the meaning of the word view. It is unwholesome. It is something unwholesome. It is not just opinion or idea. It is something unwholesome mental factor. So you can still hold them, even if you practice well the 4 foundations of mindfulness, but if they don't obstruct you or if, No, it is definitely obstacle. That's why you don't attain Sotapannahood. If you attain Sotapannahood, that means you have destroyed this so-called view or the mental factor called view. එහෙනම් අපි ඊගාව සූත්‍රයට යන ලක්කන සූත්‍රය. දැන් මේ සූත්‍රයේ මොන හරි තව අපිට කතා කරන්න දේවල් තියෙනවා. දැන් බුදුරජාණන් වහන්සේ ගැන මේ සූත්‍රේනොත් අපිට දැනගන්න පුළුවන්. දැන් බුදුරජාණන් වහන්සේගේ සර්වඥතා ඥානය විශේෂයෙන්. බුදුරජාණන් වහන්සේගේ තියෙන විශේෂත්වය තමයි රහතුන් වහන්සේලාට පස්සේ බුදුරජාණන් වහන්සේලාට වඩා විශේෂත්වයක් තියෙනවා සර්වඥතා ඥානය. ඒ ගැන දල අදහසක් මේ සූත්‍රයෙන් ගන්න පුළුවන්. දැන් අර තෙවිජ්ජ වච්චගොත්ත සූත්‍රයේ කියනවා බුදුරජාණන් වහන්සේ අර නිගණ්ඨනාත පුත්තට වගේ සර්වඥතා ඥානයක් මට නැහැ. මට තියෙන්නේ ත්‍රිවිද්‍යා කියලා. හැබැයි ඒක ඒ විදිහටම අපි එතන නතර වෙන්න හොඳ නැහැ. දැන් ත්‍රිවිද්‍යා කියලා කියන පුබ්බේ නිවාසානුස්සති ඥානෙ, චතුප්පවාද ඥානෙ, ආසවක්ඛ්‍ය ඥානෙ. ඒතර ඉද්ධිවිද ඥානෙ කොහෙද තියෙන්නේ? දිබ්බසෝත ඥානෙ කොහෙද තියෙන්නේ කියලා ප්‍රශ්නයක් තියෙනවා. ඉතින් තෙවිජ්ජ සූත්‍රයේ තියෙන කාරණාව මේ පරියාය දේශනාවක් කියලා තේරුම් ගන්න. So the Marattam is saying that this sutta gives you some kind of understanding of the Buddha's omniscience and but like a kind of coarse understanding, and although he said that it is the difference between a just arahat and a Pacceka Buddha is this Buddha's omniscience, basically. And then the sometimes quoted Majjhima Nikaya Sutta Tevijja Vacchagotta Sutta, where they ask the Buddha, they say the Nigantanatha Buddha is supposedly omniscient all the time about everything, and the Buddha rejects that and says that if they were to talk about him, they should say that he has the Tevijja, the 3 kind of knowledges. That's the divine eye which helps him to see like how beings fare dependent on the karma, and recollection of the past lives, and the knowledge of the destruction of the taints. The Maratma says this is not good to stop there, because it is a kind of teaching method aimed at the person that was talking with the Buddha, but not as a kind, we should not take it as a general or comprehensive statement about the Buddha's omniscience. ඒ කියන්නේ දැන් බුදුරජාණන්සේගේ දේශනා ප්‍රධාන වශයෙන් පරියාය දේශනා සහ නිෂ්පරියාය දේශනා කියලා දෙකට බෙදෙනවා. පරියාය දේශනා කියලා කියන්නේ යම්කිසි ඒ කියන එක ක්‍රමයක්. නිෂ්පරියාය දේශනා කියන්නේ ඒකට අදාළ සියලු කාරණා එකතු කරලා දේශනා කිරීම. ඒතර තෙවිජ්ජ සූත්‍රයේ සර්වඥතා ඥානය ගැන කියන එක පරියාය දේශනා. So there is this division of the Buddha's teachings into, I would to call them like specific teachings and universal teachings, I would call them. So the specific means it's a specific way of teaching which is usually aimed at some people, whereas the non-specific teaching is a kind of universal kind of thing there. So this Tevijja Vacchagotta Sutta is considered as the specific teaching sutta.
ඔව් ඒකින්ද තමයි මේ සූත්‍රයේ ත්‍රිවිද්‍යා ගැන විතරක් කතා කරන්නේ. ඒ සූත්‍රයේ කතා කරන්නේ දැන් අපි අම්බට්ට සූත්‍රයෙන් බුදුරජාණන්සේ දිබ්බසෝත ඥානය, ඉද්ධිවිද ඥානය, මනෝමය ඉද්ධි ඥානය, ඒ වගේ ගොඩාක් ඥාන ගැන කතා කරන්නේ. හැබැයි ඒ ගැන ඒ සූත්‍රයේ සඳහන් වෙන්නේ නැහැ. So if you think that, then there is the Ambatta Sutta where the Buddha talks about his different psychic or powers or direct knowledges like the divine ear element and so on. The kind of so-called magic powers like becoming many, becoming one, flying through the air, walking on water and so on. So all these things, or none of these things are actually mentioned in the Tevijjavacchagotta Sutta. ඒකින්ද තේජවච්චගත සූත්‍රයේ බුදුරජාණන්සේ සර්වඥතා ඥානය පැහැදිලි කරන සම්පූර්ණ සූත්‍රයක් නෙවෙයි කියලා අපි තේරුම් ගන්නවා. So because of that, it is said that we should not base our understanding on the Buddha's omniscience only on this Tevijjavacchagotta Sutta, because it is considered as the specific teaching, not as the universal kind of statement. දැන් ඔය මේ පළවෙනි ධර්ම සංගායනාවෙන් පස්සේ මහා සාංඝිකය වශයෙන් භික්ෂුන් කණ්ඩායමක් වෙන් වුණානේ රහතුන් වහන්සේලාගෙන්. ඒ අය ගැන තියෙන වාක්‍යයක් ඒගොල්ලෝ පරියාය දේශනාව සහ නිෂ්පරියාය දේශනාව කියන එක හරියට තේරුම් ගත්තේ නැති අය කියලා. So the split of the community that happened, the third council. Second or second. In the second council, this called what do you call? Mahasangika, which was like the part that's later on that part became the so-called Mahayanas, but at that point they were called Mahasangika, and then it said that this group was excluded, the Mahasangika was excluded from the Sangha because they have not... not because. They are excluded because they changed these 10 Vinaya rules, but their behavior, their attitude is misunderstanding of Pariyaya Desana and Nispariyaya Desana. Not because, but when the people that were excluded, it could be seen in them that they have not understood the difference between the specific and non-specific teachings. ඒකින්ද අපි මේ සූත්‍ර කියවනකොට හැමතිස්සෙම ඔය කාරණා හිතට ගන්න ඕන පරියාය දේශනා නිෂ්පරියාය දේශනා කියලා දේශනා ක්‍රම දෙකක් තියෙනවා. ඒවයින් විශේෂයෙන්ම සූත්‍රවල තියෙන්නේ පරියාය දේශනාය කියලා අදහසක් අපේ ඔළුවේ තියෙන්න ඕන. So because of that, when we are reading the suttas, we should always keep in our mind that the sutta can be the specific teaching or can be the non-specific teaching, and we should be very to make the distinction that it can be like. දැන් බුදුරජාණන් වහන්සේම සූත්‍රවල එහෙම කියලා තියෙනවා යම් ප්‍රමාණයක්. දැන් සමහර කෙනෙක් සමහරලාට බුදුරජාණන්සේ වේදනාව ආකාර දෙකකිනුත් කියනවා. සමහරට තුනකිනුත් කියනවා. සමහර සූත්‍රවල වේදනා 6ක් කියනවා. සමහර සූත්‍රවල වේදනා 18ක් කියනවා. සමහර සූත්‍රවල වේදනා 108කුත් කියනවා. ඉතින් අන්න ඒ වගේ ඒ සූත්‍රයට ඒ සූත්‍රය කොහොමද කියන්නේ? ඒ ඔන්න වගේ දේශනාවක් බුදුරජාණන්සේගේ තියෙනවා. ඒ අතර වාරේ තමයි මේ සූත්‍රයේ මේ වේදනා දෙකක් කියලා තියෙන්නේ කියලා සූත්‍ර කියවන එක්කෙනා දැනගන්න ඕන. So we can understand about the problem now. Probably everybody here knows that the Buddha explains about Vedana in different ways. Sometimes as 2, sometimes as 3, sometimes as 5, 6, up to 108. So, but if somebody says no, there are only 2 feelings, because in this sutta the Buddha talks about 2 feelings, then you are kind of getting the wrong understanding where the specific teaching you take as the universal. එහෙනම් ඔය ඇති මේ ඒ කාරණාව ගැන කතා කළා මම හිතන්නේ.
So, අපි දැන් so Bhante, what would be a universal teaching about the feelings? Well, if somebody would ask us, we would have to give all these numbers as a possible way of explaining the feelings? actually universal feeling about universal teaching about feeling is a very big thing, not easy to explain. If you look at the Vibhangapakarana, you will find a huge thing feeling is. So in other words, we have to go to Abhidhamma in order to get to that level of... Not only Abhidhamma, to the commentary also. Oh. Yes. Because according to this Vibhangapakarana, it is discussed as what feelings are wholesome, what feelings are unwholesome, what are neutral, what are the feelings available as fruits, what are the cause. Like that, there are huge explanation about the feeling. So if you like to understand feeling as a universal point of view, you have to study a lot. And moreover, you have to practice Vedananupassana also. එහෙනම් අද දවසේ අපි මෙතනින් සමාප්ත කරමු. මොකද මේ අලුත් සූත්‍රයක් අපි හෙට පටන් ගමු. So we are going to start the new sutta tomorrow. May you be well and happy. Thanks for listening. ඒක